Nyob zoo ib tsoom phooj ywg viv ncaus sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuj yog uas vas thij 22 los yog 23 lawm na, lub 11 hlis xyoo 2024. Yog li no nyob zoo hnub no kuv poj niam kev niam Hmoob Caj, Lauj Kab Xyooj yog tus theej kaj los rau ntawm kuv niam Tsheej Xeeb, Neeb, niam ntuj niam Av Nis Nkauj Iab, Kheeb Caj Neeb hauv paus Hmoob, yog luag luaj hwj chim tus cia siab los nres ntawm sab ntsuj plig txoj kev ntseeg kev tiam ntuj tshiab, tshoj siab tshoj ntsws rov qab los rau kuv. Yog li no zoo siab uas tag kis no kuv rov qab los ntsib rau ib tsoom phooj ywg viv ncaus niam txiv kwv tij nyab nus tub ntxhais nyob rau hauv YouTube, Facebook. Yog li no kuj uas muaj cov phooj ywg viv ncaus nej kuj tau sau ntawv los yog kuj hu rau kuv hais txog ntawm uas cov lus kuv tau tshab txhais tag los lawm uas peb kev los ua neej rau ntiaj teb no, tej kev phooj kev ywg, kev sib hlub sib tshua sib nco. Ces yog li no thaum kuv hais qhov no tag lawm ces kuj muaj cov hais rau kuv hais tias, thov kom koj ho hais txog ntawm qhov uas peb cov ntxhais los raug txiv neej Hmoob ntiaj teb quab yuam caij tsuj peb, muab peb zij muab peb chua. Yog li no thaum kawg mus ua neej los neej tsis tiav, lub neej ib raug mas qhab, lub neej ob raug mas qhab, lub neej peb los ho tsis tiav, lub neej plaub los zoo li ho yuav tsis kawg thiab. Yog li no peb los ua ntxhais rau ntiaj teb no peb txawm tsis muaj ib txoj cai los nrog ntiaj teb no txiv neej Hmoob los yog tej niam tej txiv muaj vaj huam sawv sib luag li los es peb cov ntxhais txawm yuav cia li los raug quab yuam caij tsuj los ua ib lub neej tu siab nrho rau ntiaj teb no xwb los. Yog li no, cov me phooj ywg viv ncaus sawv daws txhua leej txhua tus, tag kis no kuv yuav los teb rau nej nawb mog, kuv yuav los teb rau nej. Es kuj thov txim tag nrho rau ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob, neej tsa, ib tsoom kev txwj kev laus, cov thawj noj thawj haus los yog cov paub qab paub hau, paub kev paub cai uas nej nyiam caum YouTube, Facebook. Yog li no kuj thov txim rau ntawm nej sawv daws txhua leej txhua tus, yog thov txim txhua leej txhua tus. Hnub no kuv los hais no los kuv tsuas yog los tshab txhais txog ntawm peb feem ntxhais los yog txoj kev ua neej ntawm peb cov tub cov ntxhais sawv daws txhua leej txhua tus xwb. Kuv tsis tau yog yuav los hais lwm twg txog leej twg kev txawj kev ntse los yog yuav los noj leej twg nkauj tuav leej twg npe. Kuv tsuas yog los tshab txhais kev ua neej npliag rau peb cov uas tau muaj teeb meem li ntawd los lawm tej siab tej ntsws xwb. Yog li no kuj uas thov txim nawb, kuv hais tau li cas los kuj thov txim yog rau qhov hais tias ua cov khaub thuas no ces txhawm qa los lawm ntev, tiam sis kuv nkag siab zoo hais tias nyob rau ntawm kuv lub qa no, ib nws yog khaub thuas, ob nws kuj yog uas kev cuam tshuam los yog tej vij sub vij sw ntau heev ntawm peb Hmoob ntau tsav ntau yam thiab. Ces yog li ntawd kuv kuj txhawm qa ntev heev na. Kuv lub caj pas los kuj tseeb tsis tau zoo heev thiab, tiam sis mas kuv no zoo nkaus li tag kis no kuv kuj ntxhov siab, kuv xav xav teb ces kuv kuj los teb es hais tau qhov twg ho siab lawm los kuj thov txim, qhov twg ho tsis txog los sawv daws ho muab txhawb kom txog rau. Es yog li no nyob rau ntawm ib tsoom me phooj ywg viv ncaus los yog cov me uas ntxhais Hmoob, peb feem poj niam Hmoob txhua leej txhua tus, hais txog ntawm txoj kev ua neej txoj kev tu siab nyob rau ntawm nej cov niam nkauj feb ntxhais nkauj fa, niam poj nrauj ntxhais poj tso, uas ua lub neej txog ib nrab ua neej txog ib tog. Yog li no lub neej tsis nrauj tsis tso los vim yog lub neej mus tsis taus lawm. Lub neej mus tsis taus lawm, yuav nyob los tsuas yog ua neej nyob nrog kua muag, ua neej nyob tuav rawv txoj cai, es sib txeeb sib nyas rawv txoj cai, seb hnub twg koj txiaj ntsig txaus hnub twg kuv txiaj ntsig txaus. Peb ua neej nyob lub neej dhau zoo li no lawm ces yog ib qho neej uas nyuaj siab tshaj plaws rau ntawm peb txoj kev ua neej lawm na. Es yog li no nyob rau ntawm cov viv ncaus uas nej los tu siab thiab seev txog nej lub neej uas los yug los ua ntxhais Hmoob rau ntiaj teb no tsis muaj ib txoj cai, es los raug txiv neej Hmoob quab yuam caij tsuj. Tus ib kuj yog raug lawv zij. Yog li no mus zij, zij mus lub neej tsis sib nyiam, ua neej tsis xav sib hlub, mus nyob tau ob niaj peb xyoos lub neej mus tsis taus. thiaj li raug sib nrauj sib tso, rov qab los nrog niam nrog txiv nyob yam tu siab nrho. Tus ob kuj tseem raug zij thiab. Yog li no thaum lawv zij lawm tsis yuav los tej laus cem thiab niam qees, yus yog ib tug poj nrauj poj tso lawm, tsuav yog luag nyiam luag ntshaw kav tsij mus, cas pes yuav tau mus raws txoj kev tu siab. Yog li no thaum mus kuj xav hais tias txawm li cas los puas chawj tsis tau tus li yus lub siab nyiam lub siab ntshaw, los yog luag ntshaw yus npaum li no lawm ces ua ib siab mus yuav, ua ib siab mus npaj lub neej. Ua siab ntev mus nyob txog rau xya yim cuaj xyoos, muaj txog peb plaub tug me nyuam. Tiam sis ua cas tus txiv neej ntawd koj ho tsis nco qab txog koj txoj kev ntshaw thaum lub hauv paus pib uas koj mus zij thiab koj mus chua lawv. Yog li no thaum lawv ho sau siab zog los nrog koj ua neej lawm no ces koj saib zoj yog lawv rau siab ntso los npaj lub neej, lawv muaj me tub me nyuam tuab ntws rau koj lawm no ces koj cia li ntxeev siab ntxeev ntsws mus ua ib tug txiv nyiam phooj nyiam ywg, caum phooj caum ywg, haus dej haus cawv, quav yeeb quav tshuaj. Poj niam tsis hais los koj tsis nco qab txog lub cuab lub yig muaj tub muaj ki daws. Thaum poj niam hais los kuj yog sib cav sib ceg. Yog li no lwj siab, ntxhov siab, ces koj txawm nyob los koj tsis tau ib tug txiv tab cuab, koj nyob los tsuas tau ib tug txiv nees quav tshuaj, quav dej quav cawv. Thaum kawg cav mus ua tub sab tub nyiag lawm thiab, plaub ntug tsuas yog ib hnub tsub zuj zus tuaj xwb, lub neej mus tsis tau lawm thiab, ces thiaj li raug nrauj dua rau zaum ob. Nrauj rau zaum ob, ces yog li no yus lub hwj chim poob tag, suab npe poob tag, yus txawm tsis tau laus los yus cia li tau mus yuav tej niag yawg laus, mus ua niam yau, mus no khaws tej niag yawg nrauj yawg ntsuag uas laus tshaj yus lawm ob npaug peb npaug. Peb poj niam lub hwj chim uas txiv neej Hmoob muab txo thiab muab tsuj qis li no, yog ib yam uas yeej khib siab thiab mob siab tshaj plaws nyob rau ntawm peb feem poj niam na. Tiam sis peb cov poj niam Hmoob yog ib hom neeg uas siab loj siab zoo siab dav siab ntev, nyiaj ntxeem tau, nyob lab tau. Yog li no txawm hais tias tus txiv ntawd txawm laus tshaj peb lawm ob npaug peb npaug, los yog thaum lawv muaj lub siab hlub thiab yuav lawm tiag, niam txiv kwv tij neej tsa pom zoo lawm tiag, peb poj niam yeej nyob lab tau, yeej txiav txim siab hlo mus ua kom tau neej zoo li ntag. Txawm ciaj txawm tuag los yeej xiam xa laj hlo, muab yus txoj koob txoj hmoo thiab yus lub meej mom hwj chim, txoj kev ua neej ib zaug nkauj xwb ntiaj teb no los mus xiam xa laj tso plhuav pov tseg los mus ua neej npaj siab ua neej. Tiam sis zoo li txoj koob txoj hmoo ho tsis muaj thiab. Ces yog li no lub neej peb txoj kev sib hwm kuj txawj sib hwm, txoj kev sib hlub kuj txawj sib hlub, tiam sis txoj koob txoj hmoo tsis muaj. Muaj ib txhia ces tej txij nkawm ho cia li tau tuag lawm thiab lauj, muaj mob muaj nkeeg tau tuag lauj. Muaj ib txhia kuj yog ntshaw kom lub neej zoo, kuj yog mus nrhiav kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, mus ua lag ua luam, ho mus raug kev sib quab yuam caij tsuj, cia li ho mus raug sib txov sib txo, mus raug tua tuag lawm thiab. Muaj ib txhia thaum uas lub neej rau siab ntso npaj lawm los vim hais tias nyias ib nrab txiv ib tog, ces yog li no nyias muaj nyias ib pab me tub me nyuam, ces txawm mus ua neej lub neej yuav ob tug laus twb txawj sib hwm txawj sib haum, txawj sib hlub, pib tau lub neej txhawb nqa tau lub neej sawv lawm los tsis haum los rau ntawm tej me tub me nyuam ces cas pes cia li sib nrauj sib tso lawm thiab. Yog li no thaum ho sib nrauj sib tso tag los vim txoj kev ua neej rau ntiaj teb, vim paub tsis txog ntawm txoj koob txoj hmoo ces yus kuj pheej xav hais tias ua neej nyob rau ntiaj teb yus yog ib tug poj niam neeg, yog thaum yus ho tsis muaj txiv, tsis muaj ib tug txiv los nres, ces zoo li kuj tsis tsheej ib cuab ib yig zoo nkaus luag ntiaj teb zej zog teb chaws saib yus tsis tsim txiaj thiab. Yog li no yuav tau mus yuav zaum plaub thiab. Yuav zaum plaub tseem tau tus laus tshaj tus peb lawm thiab. Es yog li no tus zaum plaub los kawg nkaus yog mus ua luag niam yau, Kawg nkaus yog mus yuav yawg nrauj yawg ntsuag lawm xwb thiab. Nyias muaj nyias ib pab me nyuam thiab. Yog li no ua neej nyob lub neej nyias ib nta txiv ib tog, tshav ntuj puag nram qab zog nws muaj tseeb tiag. Vim yog hais tias koj laus koj kuv laus kuv nyias laus nyias siab ntsws laus tag lawm, ces yog li no nyias muaj nyias txoj kev xav, nyias muaj nyias txoj kev xaiv, nyias muaj nyias txoj kev nyiam. Nyias ua nyias lub neej txog ib nrab, nyias ua nyias neej txog ib tog, ces yog li no lub siab xav tsis sib ncaj, txoj kev coj tsis sib dhos, ces yog li no lub siab kuj ib ruaj tog ntej ruaj tog qab. Xav sib nrauj sib tso los zoo nkaus li yus cia li yuav los ua ib tug neeg tsis tsim txiaj nyob rau lub ntiaj teb. Yog tsis nrauj tsis tso los yus zoo nkaus li yus lub neej zoo nkaus cov dej ntshiab dej nros nyob sib xyaw xwb. Yog li no lub neej mob hlwb no ua cas yuav lwj siab lwj ntsws ua luaj. Poj neeb keeb niam Hmoob Caj, koj yog tus los tshab txhais ntiaj peb ntiaj teb tib neeg lub siab, thov kom koj ho los tshab txhais txog rau ntawm peb cov ntxhais los yog peb cov niam poj nrauj ntxhais poj tso lub neej kev lwj siab thiab. Yog li no, tag kis no kuv thiaj li yuav los teb rau nej sawv daws na mog, kuv yuav los teb rau nej sawv daws. Txawm hais tau qhov ho siab lawm los nej ho zam txim, hais tau qhov tsis txog los nej kuj ho txhob tu siab, tshuav qhov twg tsis txog kuj ho sau ntawv los yog hu tuaj dua mam li hais dua. Kev ua neej kuv hais rau nej hais tias peb los ua neej rau ntiaj teb no, nyias coj nyias txoj koob txoj hmoov los ua neej na mog. Peb ua neej nyob, nyob raws txoj koob txoj hmoov, nyob rau sab ntsuj plig yog nyob raws txoj koob txoj hmoov, nyob rau peb lub cev ntaj ntsug saum yaj ceeb ua neej raws lub siab xav, lub siab xaiv, lub siab nyiam, lub siab yog lub txiav txim rau yus tus kheej. Yog li no hais txog ntawm txoj kev ua neej uas ntawm sab ntsuj plig txoj koob txoj hmoov, los yog lub cuab yim neej hauv ntiaj teb txoj kev tsis zoo, nyob rau ntawm sab ntsuj plig txoj koob txoj hmoov ntawm sab ntsuj plig. Koj los ua neej tiam ntuj no, ib tsoom me viv ncaus phooj ywg viv ncaus tsis hais poj niam los yog txiv neej, thov kom nej txhua leej txhua tus muab coj mus xav. Kuv hais no feem ntau yog ntawm poj niam tuaj, tiam sis yog qhov yog lawv tso plhuav rau poj niam txiv neej sawv daws mloog tau tag nrho na. Ua neej nyob, lub neej, txoj koob txoj hmoov ntawm sab ntsuj plig los ua neej, tsis hais poj niam los yog txiv neej. Thaum nej los ua neej rau hauv lub ntiaj teb no, es nej los mus yuav tus ib tsis zoo, nej nrauj, tus ob tsis zoo kuj nrauj, tus peb los kuj xav nrauj, tus plaub kuj xav nrauj. Hais txog feem no, kuv yuav tsis rau txim rau nej na mog, kuv yuav tsis rau txim rau nej. Vim hais tias nyob rau ntawm nej txoj koob txoj hmoov los yog nej kev tshawj chim ntawm nej, los yog kev cia siab ntawm nej tiam ntuj dhau los, nej tau los tsim tseg lawm. Nej tau los tsim tseg lawm. Ib qhov nej tsim tseg ntawd yog li cas? Vim hais tias peb Hmoob los ua neej rau ntiaj teb no, ces nej ib txwm yug los ua ntxhais Hmoob xwb na, ib txwm yug los ua ntxhais Hmoob, ua tub ntxhais Hmoob xwb. Ces vim peb Hmoob txoj kev nyob rau ntiaj teb no, ces yeej ib txwm muab poj niam tsuj qis, txiv neej txoj cai yeej yog txoj muab nqa siab. Ces yog li no, tiam ntuj dhau los tej zaum koj los ua tau ib tug ntxhais los yog ib tug tub zoo nkauj zoo nraug, muaj phooj ywg los yog muaj hluas nkauj hluas nraug coob heev cov uas nyiam thiab cov ntshaw koj. Ces yog li no, vim koj raug kev quab yuam ntawm tej laus lawm, koj yog ib tug txiv neej los koj muaj hluas nkauj coob coob tus cov koj nyiam nyiam, tiam sis koj hla tsis dhau cov laus, ces koj cia li mus yuav tus uas koj tsis nyiam. Koj yog ib tug ntxhais los vim yog koj raug txiv neej quab yuam caij tsuj, tiam sis koj muaj hluas nraug coob coob tus cov lawv nyiam thiab lawv ntshaw koj, uas koj xav xav tau los koj tsis tau. Yog li no, txoj kev chim siab, txoj kev cia siab nyob raws rau koj lub siab. Tiam ntuj no yug rov qab los, tiam ntuj no yog tiam ntuj plaub, yog tiam ntuj kawg rau ntawm peb ntiaj teb txoj kev ua neej ua kev txiav txim rau peb tib neeg ntiaj teb ua zaum kawg rau peb. Ces yog li no, tiam ntuj no plaub neej plaub dab tus tswv luag muab fav tag nrho los, vij dab su nkoj luag muab nphau tag nrho los rau tiam ntuj no. Ces tiam ntuj no peb txoj kev los ua neej rau ntiaj teb no, tus neeg los pib tau lub hauv paus zoo, yuav rov qab los xaus qhov zoo. Tus los pib tau lub hauv paus phem yuav rov qab los xaus qhov phem. Tus uas koj ho muaj kev chim siab tso tseg, koj kuj yuav rov qab los, koj yuav rov qab los txhawb tshaib. Cov uas koj ho muaj kev tu siab, kev uas los zoo siab cia, koj kuj yuav rov qab los txhawb tshaib na mog. Yog li no peb Hmoob ntiaj teb txoj kev txij nkawm sib nrauj sib tso tiaj ntuj no, luag tej lwm leej lwm tus luag kuj muaj cai ua cej thiab thuam nej, tiam sis nyob rau ntawm kuv tus poj neeb kev niam Hmoob Cag, kuv tsis cej tsis thuam nej, kuv hlub nej, kuv hlub nej nawb mog. Ua cas kuv thiaj hlub nej? Vim hais tias lub hauv paus koj los pib tau lawm, ces koj tsis txhawb tshaib yuav tsis tag, koj rov qab los txhawb tshaib. Yog li no thaum koj rov qab los txhawb tshaib, ven kam ntawm koj tau xaj tseg, kev uas no zoo siab ntawm koj tau cog lus cia, koj rov qab los txhawb tshaib. Ntiaj teb no Hmoob tsis paub txog koj txoj kev lwj siab thiab koj txoj kev chim siab txoj kev tu siab. Hmoob tseem muab koj ces thuam tas zaj tas zog puv lub niag ntiaj teb no. Qhov no thov peb Hmoob ไม่ต้องไปชดใช้เวรกรรมผู้อื่นนะ ไม่ต้องไปรับบาปตอบแทนคนอื่นนะ. Peb tsis tas yuav mus theej, yuav mus nrog lawv theej lawv tej uas no ven kam nrog lawv. Lawv los ua lawv ces lawv rov qab los txhawb tshaib lawv xwb na. Ces yog li no nej cov uas los ua neej tsis muaj tug, ua neej tsis muaj tug, ua neej tsis muaj tug yog li cas? Zoo nkaus li nej cov ntxhais no yog cov niam tsev cov txiv tsev uas nej yuav tus ib los tsis zoo, tsis raug siab nrauj kiag. Yuav tus ob los zoo nkaus li lub neej yuav mus tsis tau thiab nrauj kiag. Yuav tus peb los zoo nkaus haj yam thaub qab lawm thiab, cas pes ntshe yuav tau nrauj, cov siab loj siab tawv nrauj kiag. Tiam sis cov siab me no ces ntshai lawm, yuav nrauj los tsis kav nrauj lawm, yuav nyob los nyob tsis tau. Ces yog li no ua rau nej ces lub hlwb ces yeej yog ua txoj kev uas mob taub hau rau nej, txog rau qhov uas nej tseem yuav mus tau uas no nais maum lawv tus uas loj uas xum xauj thiab na, tseem yuav tau mus tau tus vij mob hlwb na, tus vij mob hlwb tus uas no vij ruam thiab. Ces yog li ntawd, qhov no kuv tshab txhais rau nej cov tsis hais cov niam tsev los yog txiv tsev, cov tub los yog cov ntxhais, cov ua dhau tag los lawm los yog cov tseem npaj siab nruab nroos yuav ua. Kuv hais rau nej hais tias, yog hais tias thaum koj nrauj tus ib, nrauj tag nrho koj kaj siab lug, koj tsis nco li. Nrauj tus ob koj kaj siab lug koj tsis nco. Nrauj tus peb koj kaj siab lug koj tsis nco li no ces qhov ntawd yog qhov uas koj los tshau tshaib koj li ven kam kev tshawb chim, koj los tshau tshaib koj cov xav tus xwb na, koj los tshau tshaib koj cov xav tus uas tias ntuj dhau los tus twg tus txeeb koj, tus twg tus txeeb koj, tus twg tus txeeb koj, es ua rau koj uas no txoj kev tshawb chim ntawd nyob rawv hauv koj lub siab. Txoj kev tshawb chim ntawd nyob rawv koj lub siab. Ces yog li no koj los tiam no koj tsis yuav teej tug na, koj tsis yuav teej tug. Yog li no tiam no koj yuav tsum los tshau tshaib. Ua neej nyob peb tib neeg ntiaj teb kuv qhia rau nej hais tias yus nyob yus zoo zoo li no, luag cia li tuaj xeeb plaub xeeb ntug rau yus los, vim hais tias luag tuaj xeeb rau yus lawm yus tseem muaj ven kam thim luag tib si na. Yus tseem muaj ven kam thim luag tib si, vim hais tias luag tuaj quab yuam caij tsuj yus, yus tsis yuav, yus tsis yuav ces lawv hais tias yus txhaum, lawv tias yus txhaum no ces yus tseem muaj ven kam nrog tib si thiab. Qhov no yog qhov tub qaug tib neeg na, qhov no yog qhov tub qaug tib neeg tshaj plaws. Ces yog li no yog hais tias tus ib koj tsis nco, tus ob koj tsis nco, tus peb koj yeej tsis khuv xim li no ces koj txoj koob txoj hmoo koj yeej yuav los ua ib tug neeg tsis muaj teej tug. Ces yog thaum tus peb koj nrauj, tus plaub koj nrauj tag lawm, koj noj tau nyob tau lawm, koj muaj peev xwm muaj laj lij tswv yim, koj tswj hwm tau koj tus kheej, koj nres tau koj lub neej, koj nrhiav tau txom noj txom haus, txawm muaj me tub me nyuam los koj saib xyuas tau, koj tuav tau, koj hlub tau, pov puag tau lawm, ces koj nyob li koj mus xwb yog qhov zoo tshaj plaws rau koj. Koj mus yuav ntxiv los koj tsij kev lwj siab rau koj xwb mog. Tsis hais tus tub los yog tus ntxhais, tus niam tsev los yog tus txiv tsev, tus poj niam los yog tus txiv neej. Ho yog hais tias nyob rau ntawm txoj kev sib nrauj sib tso, tus ib koj tsis nco, koj tsis mob siab, tiam sis thaum koj nrauj tus ob, ua cas koj paub chim siab paub tu siab txog koj lub neej lawm. Nrauj tus peb koj paub khuv xim txog lub neej lawm, koj paub xav hais tias Sim neej no txoj kev sib nrauj sib tso tu siab npaum li no, paub li ua cas txoj kev zoo kuv ho tsis ua li no ntxiv thiab. Txoj kev siab ntev ua cas kuv ho tsis ua siab kom ntev zog li no ntxiv. Es lam sib nyoog yooj nyob, saib lub neej no ho puas muaj hnub ob leeg siab nqig, ho txawj tig siab tig ntsws rov qab los sib hwm sib hlub rau yav los. Yog hais tias thaum koj nrauj txog ob zaug thiab peb zaug, los yog peb zaug plaub zaug, thaum koj xav tau li no lawm, koj rov qab los nco txog khuv xim lub neej, koj rov qab los khuv xim hlub txog koj tus txiv los yog koj tus poj niam lawm no ces lub neej plaub los yog lub neej uas tam sim no tseem tuav rawv ntawm koj txhais tes no ces thov koj, koj ua siab ntev nawb mog, ua siab ntev. Koj lub neej xaus yog lub ntawm ko lawm, lub neej xaus yog lub ntawm ko lawm. Yuav nyiam zoo thiab tsis zoo los koj ua siab ntev, koj ua siab ntev rov qab los txuas keeb txuas cag rau koj, es kom koj txoj koob txoj hmoo ntawm koj sab ntsuj plig rov qab txuas keeb txuas cag kom tau ruaj khov rau koj, phwj koj mus rau yav tom ntej los yog tiam neej tom ntej, sab ntsuj plig tiam ntuj tshiab tom ntej ub, uas yog hais tias thaum xaus koj txoj koob txoj hmoo ntiaj teb tiam ntuj no lawm, yog koj ho muaj txoj koob txoj hmoo es koj yuav mus ua dua ib tiam neej tshiab tom ntej los koj thiaj tau txoj kev kaj siab, tau lub neej kaj siab mus rau tiam ntuj tom ntej nawb mog. Ib tsoom me niam tsev txiv tsev, cov tub cov ntxhais, sawv daws txhua leej txhua tus, cov uas raug los mus sib nrauj sib tso, tshaj tshaib vees kas, kev thaj chim kev lwj siab, niam txiv hais lus tsis sib haum, txij nkawm coj tsis sib xws, tsis sib nkag siab tau sib nrauj sib tso. Es thov kom nej tig pob ntseg los mloog kuv poj leeb keeb niam Hmoob Cag cov lus tshab txhais los mus qhuab poj keeb yawg Cag Niag Nkauj Iab Txiv Nraug Oos lawv tej tub tej ntxhais, es kom los tshab txhais txoj kev nkag siab los yog npliag nej lub siab, raws li peb keem tiam ntuj tshiab txoj kev qhuab qhia los mus npliag peb ntiaj teb tib neeg lub siab lub ntsws nawb mog. Es yog li no, ho los mus txuas ntxiv txog rau cov kev sib nrauj sib tso ntawm kev ua yeeb ncuab thiab kev ua phooj ywg. Kuv hais rau peb Hmoob ntiaj teb sawv daws hais tias, muab xav los lub neej ntiaj teb, peb los ua ib zaug neej rau ntiaj teb xwb. Peb tsis yog yuav los ua pes tsawg zaus neej. Tsis tsim nyog qhov peb Hmoob hais tias yuav npaj siab nrwb nroos es sib nrauj sib tso tag yuav ua neej sib ntsia. Tej nkauj nraug los tsis sib tau es niam npaj siab nrwb nroos hais tias yuav ua lub neej sib xeem yuav sib ntsia. Kuv xav hais tias thov txhob muab zaj uas no dab neeg los puas yog txhob muab txoj kev teej txim no los tso rau nej lub siab nawb mog. Txhob muab tso rau nej lub siab ua neej nyob, kev sib nrauj sib tso. Yog hais tias thaum neb yuav sib yuav es neb ua plaub ua ntug los mus sib txhom sib ntes yuav no ces thaum neb tsis sib haum lub neej mus tsis taus lawm no ces neb mam li los mus sib nrauj no ces neb mam los mus ua yeeb ncuab, los mus ua plaub ua ntug los mus ua yeeb ncuab, es koj no uas pheej koj neej tsa tuaj koj tog, kuv pheej kuv kwv tij tuaj kuv tog. Es neb ob tug ntawm ko yuav los mus muab neb cov kwv tij neej tsa no los mus khi neb ob tug ntawm ko ua plaub ua ntug sib ntxub sib ntxaug sib thoj chim sib tub qaug txog thaum neb sib nrauj tag los sib ntsib twb tsis xav sib ntsia. Neb ob tug ko mas sib pom mas twb tsis sib hu. Qhov no kuv pom hais tias peb tib neeg ntiaj teb ua tsis yog lawm na, peb ua tsis yog lawm. Ua neej nyob yog tim koj xwb yeej tsis nrauj, tim kuv xwb yeej tsis nrauj, yog tim ob leeg lawm thiaj li lub neej thiaj mus tsis taus. Nyob los sib thoj chim sib tub qaug, sib ntxub sib ntxaug, thiaj li raug sib nrauj. Yog li no thaum neb sib yuav neb twb yuav zoo zoo ne, thaum sib nrauj los kuj sib hais zoo zoo xwb. Me tub me nyuam txawm muaj los tsis yog tim koj, tsis yog tim kuv, tim ob leeg thiaj yug tau. Me tub me nyuam tsis paub dab tsi, me tub me nyuam tso plhuav ua me nyuam nruab nrab xwb, tso plhuav me nyuam nruab nrab. Niam hlub tau ntau dua kuj nrog niam nyob ntau, txiv hlub tau ntau dua kuj nrog txiv nyob ntau. Txawm nrog txiv nyob los txhob tub qaug niam, nrog niam nyob los txhob tub qaug txiv. Es tsis txhob muab tej me nyuam coj los mus ua yeeb ncuab, ua kev sib ntxub sib ntxaug. Yog me nyuam nrog zoj niam xwb mas muab niam cem, muab niam cem muab niam foom kom thiaj kawg nqaij kawg txha. Me nyuam nrog txiv mas muab txiv cem foom kawg nqaij kawg txha. Qhov no peb Hmoob nej ua tsis yog lawm na. Tej niam pog txiv yawg niam tais yawm txiv neej tsa los tsis tsim nyog yuav muab ob tug yeeb ncuab no coj los mus thim rau sawv daws ua yeeb ncuab, es yuav muab tej me tub me nyuam no coj los mus ua ke sib ceg sib foom, qhov no kuv pom hais tias peb Hmoob ntiaj teb ua tsis yog lawm na. Peb Hmoob ntiaj teb ua tsis yog. Ua neeg nyob kuv thov qhuas na. Hnub no kuv thov qhuas, nej Hmoob ntiaj teb yuav cem yuav thuam los nej thuam txij li nej xwb, nej tsis muaj leej twg muaj cai thuam kuv thiab, nej tsis muaj leej twg muaj cai tuav kuv lub npe, nej tsis muaj leej twg muaj cai yuav comment sau ntawv cem thuam kuv na. Kuv hais raws li kuv txoj kev, kuv hais raws li txoj kev ncaj ncees ntawm nruab nrab neeg xwb. Kuv tsis tuaj leej twg tog, leej twg tsis muaj txoj cai thuam kuv. Hnub no kuv hais, kuv thov qhuas Maiv Thoj thiab Cai nkawd, yog tus thib ib nyob rau ntawm peb txoj kev ua neeg hauv ntiaj teb no lawm na. Kuv thov qhuas Maiv Thoj thiab uas Tub Cai. Kev ua neeg nyob hauv ntiaj teb ua txij nkawm, ua li neb ua yog lawm na mog, yog lawm. Ua neeg nyob thaum neb sib yuav tsis muaj leej twg yuam neb, neb sib txaus siab neb, neb sib yeem neb, neb sib yuav sib yuav luag ntxhwb ntxhi. Tiam sis nej cov tub txawj ntxhais ntse tiam ntuj ntiaj teb tiam ntuj tam sim no, vaj huam sib luag, txoj cai kev txawj ntse sawv sib txig, tsis zoo li peb tiam ntuj laus thaum ub, es peb cov poj niam no tos yuav tsum nyoo txiv neej tag txhua tsav txhua yam nyob hauv txiv neej lub qab xib taws. Vim hais tias tiam ntuj dhau los ntawd, peb poj niam Hmoob yeej yog nyob hauv txiv neej lub qab xib taws tiag. Lub peev xwm yuav yuav txiv neej ntaus thawj, lub tswv yim yuav yuav txiv neej ntaus thawj. Yog li no peb thiaj li nyoo txiv neej tau txhua txhua yam na peb Hmoob ntiaj teb. Tiam ntuj no nej cov txiv neej los txhob ntxub ntxub poj niam, txhob cem cem poj niam thiab os. Tiam sis nej txhob qhuas thiab os, peb cov poj niam kuv tsis qhuas thiab na, kuv tsis qhuas. Muaj ib txhia ntse kuj yog ntse ncaj ncees, muaj ib txhia poj niam ntse kuj yog ntse lim hiam thiab. Yog li no cov ntse ncaj ncees, ntse yog cai tuav cai, cov no kuv qhuas. Cov ntse lim hiam kuv tsis qhuas thiab na, kuv kuj tsis qhuas. Es yog li no tiam ntuj dhau los peb poj niam Hmoob tos nyoo tau txiv neej Hmoob. Vim hais tias txoj kev nrhiav noj nrhiav haus, txoj kev ua noj ua haus, yog lub luaj qoob luaj loo luaj teb nto ntoo. Yog li no nqis nus rau ib daim teb hav zoov tsaus nti twg lawm ces, yog tsis muaj tus txiv neej ntaus thawj hlo, ces peb poj niam yeej ua tsis tau lawm na, ua tsis tau lawm. Yog li no yuav mus luaj teb nto ntoo, poj niam tsuas yog luaj cov me xwb. Ntoo quaj qees muaj ib ob puag, ob puag peb puag, yuav yog txiv neej los ntov, daim teb ntawd thiaj yuav kaj, ua qoob loo thiaj yuav zoo, thiaj yuav tau noj. Ces yog li no txiv neej tuaj qhov hnyav tag nrho txhua yam, ces poj niam thiaj li yuav nyoo tag nrho txhua txhua yam rau txiv neej thiab. Kev ua vaj ua tsev los yuav yog txiv neej los ua thiaj tau nyob, txiv neej tsis ua ces tsis tau nyob. Thaum yog tsis muaj txiv neej ces poj niam yeej ua tsis tau tsev nyob na, poj niam lub tsev ces tsuas yog tsev ncej xyoob, txiv neej lub tsev yog tsev ncej ntoo. Yog li no yuav nyob ib lub tsev zoo los txiv neej kawg nkaus txuas kawg nkaus tau, mus ntov ntoo tej me ncej tsev kom loj, kom loj khov kho tsim nyog thiaj los ua tau lub tsev zoo. Ces yog li no txiv neej mus ntov ntoo los ua ncej vaj ncej tsev, ua vaj ua tsev los tuav los nres, ruaj khov thiaj li tau zoo vaj zoo tsev nyob. Qhov no poj niam thiaj li nyoo txiv neej tag txhua txhua yam. Tiam sis muaj ib txhia txiv neej, nws kuj paub hlub poj niam, paub hais tias poj niam tsis muaj zog. Tej ntoo tej nqaj nthab yees tsev ncej vaj ncej tsev ntawd, nws kuj yeem mus thov lwm leej lwm tus txiv neej sab nraud los pab. Tiam sis muaj ib txhia txiv neej tsis txawj xav, ces yog li no txiv neej tuaj loo taub hauv paus los poj niam yeej tuaj loo taub hauv ntsis thiab os. Poj niam yeej tuaj loo taub hauv ntsis. Txiv neej kwv tus loj, poj niam yeej kwv tus me thiab, ua sib luag sib txig. Tiam sis tiam ntuj ntawd peb cov poj niam tseem zam txim tau thiab hwm tau nej cov txiv tsev ib yam nkaus. Los rau tiam ntuj tshiab tam sim no, poj niam txiv neej tub ntxhais, vaj huam sawv sib luag, kev txawj ntse muaj sib txig lawm. Yog li no, poj niam lub laj lim tswv yim nthuav dav, poj niam muaj kev nyiaj ntxeem, muaj kev ua thom, poj niam muaj phooj ywg coob, cov uas nws ho muaj kev txawj ntse los mus rau daj kev lag luam, los mus rau daj kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj nrhiav noj nrhiav haus. Ces kuv pom hais tias los rau tiam ntuj tshiab tam sim no, txiv neej lawv qab poj niam lawm na, txiv neej lawv qab poj niam lawm. Poj niam yog cov uas pob ntseg hnov lus deb, qhov muag pom kev deb, ces yog li no poj niam muaj phooj ywg coob, ces poj niam txoj kev khwv noj khwv haus yuav mus deb dua lawm. Thaum poj niam muaj nyiaj tuaj lawm, poj niam ntshaw vaj ntshaw tsev los poj niam rho nyiaj xwb poj niam ua tau tsev los nyob lawm, ces qhov no vim poj niam muaj peev xwm lawm, ces poj niam thiaj li tsis nyoo txiv neej thiab tsis tshua nyoo txiv neej. Ces txawm zoo nkaus li ntawm Maiv thiab uas Cai nkawd txawm sib nrauj sib tso los nej Hmoob ntiaj teb nej cem thiab thuam tiam sis kuv tsis thuam. Kuv pom hais tias nkawd laj lim tswv yim muaj sib nrawg lawm, nkawd kev txawj ntse muaj sib txig lawm, nkawd neeg sib nkag siab, nkawd neeg txawj neeg ntse ib yam nkaus. Nkawd neeg ntse ua neej nyob peb Hmoob ntiaj teb yog hais tias leej twg hais tias leej twg yog neeg ntse, sib nrauj sib tso tsis txhob muaj teeb meem, luag ntxhi li Maiv Thoj thiab Cai nkawd thiaj yog neeg ntse na, thiaj yog neeg ntse. Ces nyob rau ntawm kuv tus poj neeb tib neeg Hmoob Cag no ces kuv qhuas hais tias nkawd yog neeg ntse lawm os. Yog li no vim thaum wb sib yuav, wb twb tsis no kiaj khoob txog niam txog txiv txog leej twg, tau lawv paub wb twb sib hais haum twb sib yuav lawm. Yog li no tsam no koj los ntse txaus kuv los paub txaus, wb yeej paub ob leeg yeej paub wb lub hom phiaj hais tias koj coj tsis thooj li kuv nyiam, kuv ua tsis raws li koj ntshaw lawm ces yog li no wb lub neej no tsis nkag siab, tsis thooj siab koom ntsws, tsis no loj npab koom tes lawm ces ntshe koj nyob raws koj kev txawj kuv yuav nyob raws kuv kev ntse lawm ces wb lub neej no yuav mus tsis tau lawm ces yog li no hnub no ntshe wb mus tsis tau lawm ces wb sib tso tseg lauj. Wb lub neej wb ob leeg txaus siab tham zoo zoo wb muab xaus li no es wb muab tso tseg. Yog li no koj los yeej kuv los yeej ob leeg xaus zoo zoo lub neej vim hais tias yog kuv lub peev xwm kuv lub tswv yim tiam sis koj yeej pab kuv khwv thiab yog li no ces wb kuj sib faib xwb, lub neej muab sib faib xwb. Kuv ntseeg hais tias Maiv thiab uas Maiv Thoj thiab Cai nkawd, txawm hais tias yog nkawd muaj me nyuam los nkawd tsis ua yeeb ncuab li lwm leej lwm tus na, nkawd tsis ua yeeb ncuab, vim nkawd txawj sib hais, nkawd sib nkag siab. Kev lub cuab yim neej yuav mus tom hauv ntej nkawd tsis nkag siab lawm, tiam sis lub cuab yim neej uas txoj kev uas sib faib kev nyias mus nyias no ces nkawd sib nkag siab. Vim hais tias koj nyiam li no kuv nyiam li tod, ces yog li no Cai nyiam phooj ywg, Maiv kuj no nyiam mus rau kev lom zem, ces yog li no nyias nyiam nyias lawm, ces nyias twb nkag siab rau nyias txoj lawm, ces wb saib hais zoo zoo xwb nyias mus nyias. Ces yog li no lub neej muaj li cas qhib siab hlo wb ob leeg twb paub ib yam, sib faib kiag. Yog li no kuv txawj khwv zog kuv tuaj tsawg, koj tsis tshua txawj khwv koj tuaj ntau, los nyob ntawm yus ob leeg sib hais, yeej ua phooj ua ywg mus xwb. Kuv zoo siab tshaj plaws qhov kuv tseem hnov uas Cai tseem hais rau Maiv hais tias wb kev txij nkawm kev niam txiv hnub no wb sib nrauj sib tso tag ces tso tseg li no. Txoj kev sib hlub sib pab wb tseem yuav muaj ntxiv los tom ntej. Koj kev lag luam mus zoo, kuv tsis muaj lag luam, kuv tseem yuav koom tes nrog koj los koj pab kuv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus, qhov no yog lawm, qhov no yog lawm. Maiv Thoj los kuj txhob tso cai pov tseg thiab. Kev sib hlub neb txawj sib nrauj sib tso tag lawm los vim yug los ua neeg ib tiam nyob rau lub ntiaj teb xwb. Kev sib hlub sib pab yeej meem sib hlub sib pab mus. Kuv xav hais tias hnub twg yog neb siab qhuav dej plawv qhuav ntshav lawm neb yog txij nkawm tiag tiag, tiam sis yog tseem muaj vij sub vij sw los tsub tsuam rau neb lawm xwb, npog neb pob ntseg qhov muag lawm xwb, ua rau neb tsis sib nkag siab xwb, es neb thiaj li sib nrauj sib tso los yog hais tias neb txoj koob txoj hmoo kev txij nkawm tsis tag, muaj ib hnub neb siab qhuav dej plawv qhuav ntshav, neb txawm rov qab los sib yuav sib sau los xaus neb lub neej los yeej tsis tub qaug leej twg li na. Es yog li no kuv muab tshab txhais rau peb Hmoob ntiaj teb kom sawv daws muab coj los ua kev kawm. Qhov yog lawm thov sawv daws txhob tuaj thuam thiab muab coj los xav, yog zoo lawm kuj ua kev kawm los qhuab tej tub qhia tej ntxhais thiab. Es txoj kev yeeb ncuab koj ho txo tso tseg zuj zus mus, es koj txoj kev phooj ywg ho nthuav dav zuj zus tuaj mus na. Es yog li no, tag kis no kuv kuj los tshab txhais li no, vim kuv pom hais tias cov me phooj ywg viv ncaus uas nej tau hu rau kuv hais tias koj pheej hais ncaj nraim xwb koj tsis hais peb feem thiab ne, kuv pom hais tias nej laj laj tos lawm. Ces yog li no kuv tseem mob mob caj pas thiab tiam sis mas tag kis no kuv los thub loos kuv lub suab, es kuv thiaj los hais li no. Txawm zoo li cas los thov nej sawv daws lam ua siab ntev mloog. Qhov twg ho tshaj lawm los thov nej sawv daws tso pov tseg. Qhov twg ho hais tsis txog los nej kuj ho qhia thiab, es kuv yuav los npliag sawv daws lub siab lub ntsws kom peb Hmoob ntiaj teb muaj kev sib nkag siab. Txoj kev phem kom dhau zuj zus mus, txoj kev zoo kom sawv muaj sia muaj zog los ua tus duab ntxoov ntxoo pov puag rau peb haiv Hmoob, kom tej vij sub vij sw, kev sib cov sib nyom, sib ceg sib tshoj, sib ceg sib thuam, sib ntxub sib ntxaug, kev thov ci kev tub qaug lus phem lus ntaus ntawm peb cov Hmoob kom tsuas muaj dhau zuj zus mus. Kom tiam ntuj tshiab no txoj kev sib nkag siab, txoj kev muaj txiaj ntsig, koj saib kuv muaj nuj kuv saib koj muaj nqis, kom sawv muaj sia muaj zog zuj zus los mus ntsuab rau peb Hmoob. Es kom tiam ntuj tshiab no mus kom peb Hmoob tej siab tej ntsws kom qhuav dej siab qhuav dej plawv qhuav ntshav, kom Hmoob txawj paub txawj xav, kom Hmoob txoj kev phooj kev ywg, txoj kev zoo, txoj kev sib hlub, sib hwm sib haum kom tsuas muaj nthuav dav mus xwb. Yog li no ua tsaug, hnub no kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb, nyob zoo.